Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror bái boináin, onorá bála asó né? Aziya areggúa noya munafek, noya doiyos uggúa dóri ainní. Onorá fotúgan soó, noya doiyos munafek, ite, itar nam óilde Abdul Aziz. Ite age táito de Saudi Arob. Saudi Arobottu kissú mari loiyóre India Háidarabad accíl. Eçé tákiyoré, eçé mane ki, ziín niki drugs asé, gaza hóde gaza besi de eçé dóra foriyóre itare ziyólot diyé. Ziyólottú súriyoré hosto-bisto gorí ehón dái ói. Kintu Indiattú kissú maincóttu, gorib gonna maincóttu thiañ ókkol mari loiyóre dái ói. Zehón thiañ loi mari dái ói, e hotálla ehón itare zehón añára konthek goijjí, itare zehón hotá maincór goribor hók iín diféla zehón hoiyí, ite uldha-faldha itar peicottú bídiyo ókkol tulér. Kiyólla hoilé, báiyain, zodi gollot gorér en hoódde óile, gollot yíanor sáza faa foribó né noforibó onorá hoó. Aró besedde ki, gaza besiyóre Háidarabadottu kissú maincóttu, gorib ókkol, rari maiyafuaindóttu kissú laf diyum hoi thiañ loiyóre, zibá niki fotúr mazé dekóra, itar nam óilde Abdul Aziz. Ite ehón bottomane Indiattú thiañ foicá mari loi hoçé giyói, Bangladec giyói. Bangladec Cáflafúror íkka táke bóle. Onorá zedún báiyainde e bídiyogan dekór, onorá pilis bídiyowa eilla cíyar goró, endilla cíyar goró, ziín niki gorib mozulumor thiañ foicá mari loiyóre giyói, itare onorá ze ziyót fo, yían mazé dóriyoré zendilla niki kanune karwai gorá foré, itare endilla ekcen loiban. Ar hás gorí itare zodi lot faiyó de óile, onorá dóriyoré bídiyo kolor mazé zodi hotá huwai di faijjó de óile, onorálla foriskar asé. Añár adoror bái boináin, onorá ze ziyóntu faro, yíantu e bídiyowa endilla cíyar goró, kiyólla hoilé e noya munafek doiyos, e siting, batfar, gazakur, gaza biyari, itare zodi lot faiyó hoódde óile, onorá mehérbani gorí itare kol goríyoré añár nombor diya zaibó, ar noóile añár peicot góliyoré mesenjaror mazé onorá hotá hoói faribá. Ite foóilla ek mara Saudi Arobottu maijjé, Saudi Arobottu zehón eçé coros toros sóde ki ki hodin nicá goijjé, eçé dóra fori sófor gorá diyé. Sófor gorá zehón diyé, India aiccé. Indiar mazé zehón gaza besi dóra fori ziyól haçi, kissú maincóttu thiañ foicá ókkol loi dái ói. E hotállai añár adoror mozlum bái boináin, onorá pilis, onorá bídiyowa eilla cíyar goró, e zibá niki dekóra munafek, doiyos, itar hañsé foóñse fán, onorár modotor zorurot. Acá gorí añár bái boináin onorá buzí faijjó, bicí ummid gorír onorá bec bec cíyar gorí bídiyowa foóñsai diba bóli. Ar YouTubeot deilé sabskraib goríba, Facebookot deká de óile folo goríba. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.